Hai, kha le, i siapa le hun zang ding, Kha Siangtho, khut bengin muak ziahziah ni. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Lungdam e, na tu kei vo le. I kin mahmah hangin ah, i thugen ding pen Adam pan hong pan ding ei. Ke, Piancil a lian 3, a neu 7. A nek khit phet un amaute gelin khua phawk uh a, a guaktangin a om lam uh kitel uh hi. Amaute in theitehte khuituahin puansilh dingin a bawl uh hi. Topa kammal tungtawnin a thakin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Johan a lian 3, neu 2 panin a sim ni. Khatvei zan khuamial laitakin Jesu kiangah va pai-a, Sia aw, mi khat peuhpeuh Pasian in ompih lo hileh hih na lamdangte kuamah in bawl thei lo ding ahih manin nang pen Pasian hong sawl siapa na hihna ka hong thei uh hi, a ci hi. Jesu in, A mantakin kong genin ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Nikodemas in, Mi khat a teek khit ciangin bangci suahkik thei ding ahi hiam? A nu sungah lutkikin suakik thei ding ahi hiam? Ci-in a dot ciangin Jesu in, A mantakin kong genin ah, mi khatpeuh in tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. I simkhiat Topa kammalte tungtawn a thakin Topa in mimal kim le pawlpi sungah a thakin thupha nong piangsak ta hen. A sih lam a thei lo Adam le khamuanna nei lo, biakna makai pipi khamuanna nei lo, a dip a kuakua Nikodemas cih pen ka lungsimah tu laitak hong om thei zel hi. Adam pen Pasian in ah Eden huana theihtheihna singgah na ne ken ci napi in gulpi tungtawna hong ne. Gulpi bel pil a, Lai Siangtho in a gen mah banga direct in Adam va khem leh khem zo lo ding cih thei ahih cianga a zi tawn, Evi tawn, papite zong telpah lel ni maw? Nupite na tel, sanggamte ni, ka u bel zi nei ta. I hopih nop leh koi lam khat tawn ding hiam cih khat khawng na na thei pah lel nute maw? Zan nitak a, an nek laitak a innkuan a thu kikumkum, zingsang ciang kikupsak ding kilum le thei cih khawng hi. Pasalte dan pen tua ci dei. Gulpi na pen Adam khem nuam mahmah a hanga khem ngap pak lo a cianga a zi tawn phei. A zi tungtawn pana singgah nesak. Adam nong ne. Pasian in na nek uh leh na nek ni ni-in na si ding uh hi, a cih mah banga Adam pen bang ci hiam cih leh, a kha, Pasian in Adam sungah a muap kha, Kawlten ziwah te ci-in ah, Pasian a bang kha, Pasian in Adam sungah a muap hi-in ah, tua pen Pasian hong satat pah lian ahih ciang Adam pen thakhat thu in ah tua a kha uh, Pasian tawh kizopna a kha hong kitat, hong kitat a kipan a kha mit hong tawlian, a leitung mit hong vak. Engine kilehpei tawh hong kibang ta ve. Engine kilehpei, engine kilehpei pen a meikhu pawtna ding lama a huih dik, a huih dikna ding lama meikhu pawt ahih cianga tua set pen a sawt lo a phel kul ding. Phel le zong phel mawkmawk tawh kingah lo ding, industry tawh sawp ngekngek kul ding. A thuah ciang zong sasia a siam mahmah khat in a thuah kul ding. Adam in singgah hong nek a kipan ei mi a suan a kha khempeuh kisiamang, mimawh hi ta ahih cianga kisiamang in ah, tua a kisia i nuntakna pen kuaman bawl thei lo, Jesu bek in bawl thei ahih cianga, sasia a siam mahmah Jesu bek in bawl thei ahih cianga, tunin ei mimal in ah kua mahmah mihing khat zong i kibawlsak theih loh laitakah Jesu in hong bawlsak hi cih tua Kammal malep khat hong gel masa nuam ing. I gen thu Adam thu gel lai ni. Adam pen tua banga Pasian tawh a kizopna uh hong kitah ciangin ah, Pasian in ama a bang kha a mopsuk ahih cianga Pasian kha hong tan ta ci ni. Ahih cianga Pasian in Adam tungah bang nusiat hiam cih leh, a si thei teng kharah a cih Kawlten mihing kha ci mai ni. A si thei kha Adam tungah Pasian in ah hong nusiat ahi. Tua cianga Adam pen tawntung nuntakna kha hong nei nawn lo in ah, mihing kha, a si thei kha bek hong nei ta ahih cianga, tua kipan pen Pasian in ah pen Adam siattuai nawn lo. Adam in lah Pasian pen siattuai thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh Pasian pen thuman thutak, a siangtho, a vanglian Pasian hi in ah, Adam pen mimawh hong hi ta, Pasian thukham mang lo hong palsat ahih cianga, Adam pen Pasian piak kha, Pasian in ama a kha bang a piak pen hong tan ta ahih cianga, amah pen misi, Pasian a lampang pana a si hong hi ta. In ah tawntung nuntakna kha hong nei nawn lo ahih ciang a si hong hi ta. A si hong hi ta. Tua ahih manin ah Adam pen a si in kiciamteh. Ahi ta zong aman a tua thei lo. A kha mittaw, a leitung mit bek vak. Mittaw cih pen mit limlang kibulh thei lo. Khua mu tuan lo. Kibulh thei, khua mu tuan lo. Mit mial hi leh pen bel mit limlang kibulh thei. Kei bang a ni mung, a ui min, a nai en leng mial pian ahih cianga mit limlang kisam. Laisimna a gamla bel ahi thei in ah, a mial hi in ah, a taw hi lo ahih cianga, Adam pen a mial hi lo, a mit taw ngiat, a kha mit taw ngiat. Ahih cianga a leitung mit hong vak tak cianga a guaktanga a om lam thei in ah, theiteh hong la hi ci. Kawl lai a bel theithek-teh a cihnopna kammal zang. Te maw, taphan pen cin theithek-teh. Theiteh bel ham mahmah, theithek-teh bel nel in neu. Na tuate gen man kei ni. Lai Siangtho mun dangte bang bel Pasian in savun bawlsak hi ci lai. Tuate pen thu tuam ci phot ni. Adam in tua banga a zumselna hong tenna pen leitung ah i nuntakna ah a kimang lo ding, leitung nate khempeuh tawh kibuai ding cih lim hong lahna hi pah hi. A theithek-teh pen, a theiteh pen ni hong sa in ah than hong vul pah lel hi. Sawt kimang lo. Tua pen leitung i nuntakna i buaipih mahmahte pen sawt a kimang lo ding teng a kibuaipih hi cih Adam in hong pan pah malam ahi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah, tua lai mun ah bang hong kilang hiam cih leh, Pasian pen thuman thutak Pasian bek hi lo, thuman thutang Pasian hi. Leh Pasian pen mawhna maisak Pasian maw, mawhna maisak lo Pasian? Mawhna maisak lo Pasian hi cih pen tua lai-ah hong kilang hi. Tuni-in ah eite pen Pa, Tapa, Kha Siangtho, Kha Siangtho hun a, hehpihna hun a a suakte vive hi cia. Tun ei hi a omte bang kum 100 a cing khat zong om nai lo. Hia Sia Mungpi i a nu bek a kum a tam pen diam, a dang a tamzaw i om lai diam? Kum 100 a cing om nai lo. Ei pawl suah pen 1900 nung peka a suakte hi. Kha Siangtho hun pen kum 2000 bang a na pai ta hi. Kha Siangtho hun i cih hehpihna hun, hun nunung zong kici a. Tua ma-in ah Tapa hun om in ah, Tapa hun ma-in ah Pa hun na om. Ei pen Kha Siangtho hun, hun nunung a suakte i hih cianga, Kha Siangtho hun ah hehpihna hun ah bang gen hiam cih leh, Pasian pen itna Pasian hi, hehpihna Pasian hi, hong it Pasian hi, mawhna maisak Pasian hi, thum leng hong dawng hi, na hong pia Topa hi ci-in ah, tua tawh khangkhia i cianga i Pasian pen en tua bek ding sa. Mittaw, mi guk in ah a saipi pum khat vel. A nunga len pen in a mei len kha i cianga, sai na cih uh pen khauhual tawh kibang hi lel lo hiam ci. A pa ma khat pen in a khe len kha, sai na cih uh pen khuam tawh kibang hi lel lo hiam ci. Tuate a mai-a khat in a gilpi, a pangpi khoih kha i cianga, sai na cih uh pen zuak tawh kibang, bang tawh kibang hi lo hiam ci. A khat cin a pa mah a bil len kha ciang, sa na cih uh pen maizap tawh kibang hi lo hiam, maizap hi ci. Tang thei ai ciang maizap hi ci. Khat in pen sa na a mawl len kha ciang, sa na cih uh pen phekhual tawh kibang hi. Phekhual bang hi lel lo hiam ci. A mai-a in sa i cih pen phekhual bang hi vaw ci ci ta leh, a nungah a meilen pen hi kei, hi kei. Sa i cih pen khauhual bang hi. A meilen kha i ciang khauhual bang hi ci. Sihpih ngam. A mai-a in la sihpih ngam, a nungah in la sihpih ngam. Amau le santuak bek tel uh ai cianga, a kim a pamate tel lo uh ai cianga, ei hehpihna hun sungah a suak a piang tapidawte in ah Pasian pen hehpihna tawh kilim, itna tawh kilim hi cih tawh a khangkhia i hih cianga, tapa hun la va lap kha ngei, tapa zong tel kha ngei Topa Jesu. I tel loh banah, i tel loh semsem lai pen Pa, khami raw Kawlten cinah Pa Pasian tua pen tel lo sem lai ve. Adam pen Pasian in ne ken a ci a, na nek leh na si ding hi a cih laitaka Adam in a nek teitei teh Pasian in a kizopna Satan lian ahih cianga Pasian pen mawhna a maisak lo Pasian hi cih pen kithei hi. Tua tawh Pasian pen mawhna maisak lo ahihna tawh hong om den leh mihingte tawh kala pen bangmah bangmah mihing a bawl man thaman om lo a, mihing pen hell khuk tung ding hi lel ahih ciang Pasian tom gen mahmah le. Tawpna cianga Adam tawh a kinai kik theih nadinga amah tapa hong kilang inah, hong kilangkhia inah Jesu cinah, Topa Jesu inah tapa inah hong kilangkhia. Tapa inah Adam le Pasian a kizop theih nadinginah Adam mawhna pen Pasian in hong sik ahih cianga Adam in lah ama pumpi tawh lah loh zo lo, din zo lo, amah mimawhpa hi ta ciang amah a pumpi pia ta leh Adam suan le khak inah mihingte inah Pasian adinah pia ta leh Pasian in mawhbang pen sang zo lo. Mawh neipa in nasep khempeuh, mawh neipa in nasep khempeuh mawhbang hi cinah, a ninpa i sep khempeuh nin hi cinah, san zawh tak kei cinah sang lo ahih manin mawhbang lo Pasian tapa Jesu inah Adam tanginah a nuntakna pia inah singlamteh tungah hong kipiakhia a, tua cianginah hong thokik inah tuate van a kahto in ama tangin Kha Siangtho hong sawlsuk hi. Halleluiah. Kei pai leng hoih, note adin hoih zaw ding hi a cih mah bang Topa Jesu van a kah Kha Siangtho hong sawlsuk cianah leitung mun khempeuh tuipi huih lakah Kha Siangtho hong kidim ahih man tuninah eite in tathai the, tamin hi the, tun mei khalo khawng hiah mek leng a veka thara a tandan bek tham lo, tuate teh ding mah ahi lo inah leitung bupah Pasian in Kha Siangtho tawh lamdang tangah na hong sem inah tua pen eite adinah tunin i hamphatna thupha hi. Halleluiah. A kigen thei lo thupha a sangte hi hang. Halleluiah. Tapa thu lah gen man nawn kei ni, Kha Siangtho thu zong gen man nawn kei ni. Tuninah tawmkhat Adam tunga Pasian inah ne ken, na nek leh na si ding hi a cih pen Pasian pen mawhna maisak lo Pasian hi cih pen Thuciam Lui OT sung en le hang a siampite in a biakpiakna lui ei, siampite in biakpiakna lui siangtho mun pan siangtho pen munah a biakpiakna a lui laitakin a lungsim mawh leh tua siampipa pen silian ci ei ve. Silian ahih cianga a va khoih peuhpeuh si sawnsawn lailai ahih cianga tua siampipa pen a sih leh a kikaihkhiatna a khe ah khau khihsa inah siampipa inah biak siangtho pen munah biakpiakna khawng lui Thuciam Lui lai inah. Tua ahih maninah Pasian pen mawhna a maisak lo Pasian hi cih pen kuaman va kingaihsun kha lo hi. Cihteh denteh damin na lungngai lai vo. Thuciam Lui sunga gal sim dingah kumpite a sawlnate khawngah Akhante khawng a vekin sim mang un, go mang un, a gal, na galte a neu a lian a ganhing do un sim, go mang un ci napi in amau a bawngno thaute muh ciang vua pa maisan a biakpiak nading ci pong hong paipih. Pasian inah zadah Ai khua neu ci khat pen lelpah lian uh ei te zila ten. Tua banga Pasian a pen tua dana na om. Tapa hun cianga Topa Jesu na, Mosi inah note bang thukham hong pia hiam ci a dot cia. Mi khat peuh inah nu le pa mawhna a bawl leh, a bawl laitak a kimuh leh suang tawh na deng lum un ci hi, ci hi ci a dawng. Topa Jesu in gen kik, ken kong cihna mawhnopna lungsim tawh net uh a leh tua nu tua pa tawh mawh khin hi uh teh ci-in ah hong gen ahih manin ah Topa Jesu thukham zong khauh mahmah ahih manin ah Topa Jesu zong pa khit ciangin ah tapa hong kilatna lai, hong kilat hun lai-in ah zong Topa Jesu pen tang mahmah hi cih pen tuni-in ah i theih ding ka deih hi. Ahi ta zong tua bang hong om tak ciangin ah mihingte in biakpiakna lui ciangin ah mihaute in ah bawng tawh mawhmaina ngen, mihau phalote in ah tuu khawng, keel khawng tawh mawhmaina ngen, a gan tungah a khut nga-in ah ka mawhna khempeuh hih tungah tung ta hen ci-in ah tua tawh meihal biakpiakna khawng lui-in ah tua hi. A zawngte in ah vakhu khawng tawh, tua hi, ahi hang a amau tua khit ciang mihing hi mawk a cia nungta lai cia palsat kik, palsat kik, mawhna bawl kik, bawl kik a cia kilamdang nawn lo ahih ciangin tuate khempeuh tuni-in ah Topa Jesu in ah, Pasian hi thei kei, Topa Jesu in ah a tomin gen leng singlamteh tungah takha puyaw chin eh Kawlpau in ah khatvei biakpiakna tawh eite a mawh sutna, mawh hong sutsak hi ci-in a nuntakna tawh hong lei Topa Jesu kiang panin ah tua lai a kipanin ah hehpihna hong kiphan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa Jesu tawl lo-in ah ei Pasian kiang a kitung thei ngeingei lo ding cih pen Lai Siangtho in hong gensa le i theihsa hi. Topa Jesu tawl loin Pasian tawh direct in kizom thei ding i hih loh dan, siampite in ah thukham singkuang pua in ah a zaw laitakin ah thukham singkuang puk dekin ah khat in a let leh a lenpa si. Bang hiam cih leh tua lai-a pen Topa Jesu suak nai lo, pa hun lai ahih ciangin thukham singkuang tawh Pasian omkhawm ahih ciangin thukham singkuang sungah Pasian om ci nuam khang. Lei le van a bawlpa a lian mahmah ahih ciangin Pasian in a ompihna tawh tua thukham singkuang ah ompih ahih ciangin Pasian pen vanglian a cia thukham singkuang a lawngte nangawn in ah zong sih lawh hi. I Pasian pen a vanglian mahmah hi cih pen i thei ding hi. Tun tomin a gen in. Tua bang tawh mihing le Pasian pen a kizom thei ding hi lo ahih man Topa Jesu in hong si, hong si in a nuntakna pen hong lei. Pasian Tapa mawh bang lo, mawh nei lo pa in ah tuni in a nuntakna pia ei hong lei. Hih ka nai pen Kawlgam ah ka lei lai in ah 25000. Hih ka nai pen sum hiah 25000 om leh ka nai tawh a man a kikim hi mawk a ve. 25000 hiah ka nai a kikim. 25000 in hih ka nai lei zo ahih ciangin tua mah bangah eite pen Topa Jesu in a nuntakna tawh a nuntakna pia hong leite i hih ciang eite pen tuni in ah Pasian Tapa Jesu tawh a kikimte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hamphatna ngah ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. Topa Jesu in ah ama nuntakna tawh hong lei ahih manin ah kha khat in ah Topa Jesu in a nuntakna tawh lei man kha khat in ah lei le van sang manpha zaw hi a cih Lai Siangtho in a gen mah bangin ah ei mihingte nuntakna pen tua zahta Jesu in ah a nuntakna tawh hong lei ahih man eite in ah mi manphate hi hi. Halleluiah. Pasian thupha ngah mi manpha mi hampha mahmahte hi hi cih tua zong tuni in gen nuam ing. Mi manphate hi ciangin ah i manphatna tawh kizui in ah nungta ni. Halleluiah. Tu in ah Kawlte pau le pathama pai, dutiya pai in khen le hang. Nicodemus a tawm gen pak ni. Nicodemus pen biakna sia, biakna makai, ahi hang amah Jute makaipi hi in ah, Jute pen amau thukham a bulphuhte hi in ah, nakpi takin ah ei phak ding bang hi lo. Uposong, Kawlten uposong ci in ah, ei pau in tua kibang ci zat pak a le, thukham tang i ci da. Pasian in ah ka tawlngak ni in ah note zong na sem na tawlngak ding uh hi. Na gante nangawn uh zong khah khia lo in ah, ci bang ahi bang amau zong tua dan a a omte hi in ah, sawma khat khawng man lua. Gan ama i sum gen tak lo, gan a khawi le sawm a lakah, gan no a suah le sawm a phak le khat biakinn a pia, lo a piang sawma khat pia. Bek tham lo tua Jute i makaite in ah lam a siauh ciang a pai ciang a khepi muk pan ah a mai tong sagih val en lo, en ngei lo. lam a pai ciangah khuadak vava lo na pai uh hi ci. Ei bel khuadak lo a ki-om thei lo te pawl. Hua lamah ei nungakte khat pai hi ci le a ki-en pah. Kei bang ka zi nei a, ka tangval zawh sawt sim pian ta cia. Ka zi tawh ka pai kawmkawm a ka mai a nungakte khawng en phei ka cia. Hei, ci lam a nong kai leklek. An ni kimkim lai khawng, an ni lai khawng pen, lawm den phung se dinah. I ciamnuih ngei la, ciamnuih kipa, ciamnuih suak hai cianga, na an ne ve, hong kici la ve. Na an ne ve, hong kici, na an ne ve, hong kici, hong kici la ve. Teltek ni maw, tangval pawl, papi pawl. Tangval na sawt pian ciang nungakte hong tawh phone tawh kiho leng gui tam pian hi cianga, tua pen zongsang inah, i zite tawh om gegu hong inah nungakte hong tawh kiho lualua. Khatvei ka lawmnu'n, nang mahmah tawh an ne khawm nuam keng. Nang mahmah tawh an ne khawm nuam keng. A bang cin maw, kiho lailai a kimai ngat gia gugu. Na nung lama te khawng tawh kiho vo ci ve. Na nung lama te khawng tawh kiho vo ci. Zo zum ah Zangkong ah a zang ngei om tek le ni na papi pawl niangtui dawn a holim holim na tek le Kawl nungakte kipuah zilzial a lam pai a pai. Zo zum a papi khat in, ka la sai, Pasian in hua nungak tawh hong ze-et leh ut sing maw? Pasian in hua nungak tawh hong ze-et leh ut sing maw? Ze-et tak lo khin ahih mana Pasian ze-et lo ai tam bel thei kang. Ze-et tak hi lo bel, zawta te khawng zong bel a kize-et hin. Ze-et tak lo ahih mana ze-et lo ai tam thei kang. Ina, tua ahih maninah, Jew-te na pen a lungsim uh a kep bek tham lo, a mit a etna uh a zong nga pa Kawlten, a zong nga pa pen a control ngiat uh, a kicing a kikem ngiat uh hi. I phak loh ding, amah pen biakna mite hi. I phak mahmah loh ding biakna mite. Ahi ta zong amah biakna mi ahihna tawh kizui a, si leng koi lai tung ding cih pen na lungngai zial a ve. Lai Siangtho tel mahmah uh ahih cianga na lungngai zial a tawpna cianga si taktak leng ka tun nang kicial lo hi, teicia lo hi. Vangam ka tung ding hiam, ka tung kei ding hiam, cinah lungngai ngai. Tawpna teh a phi ngah zo tuan lo. A dip hong ko semsem ta, tua kawmkal ah Topa Jesu thu hong za, Topa Jesu in mittaw khelbate khuamual lam paisak, cinate damsak, misisa thosak a zak cianga hong om thei mahmah lo. A mipih Judah mite lah ana zahtak kihta. Tawpna cia zan kim zan khang pai in hong pai khiankhian in Topa Jesu kianga a mite theih loh kala, Sia aw, hih na bawl na lamdangte Pasian kiang pan hong pai lo hi lecin, na bawl, Pasian kiang pan a hong pai na hih lam ka thei hi. Pasian kiang pan hong pai hi lo lecin, hihte bawl thei lo ding na hi cih ka thei uh hi, a cih leh Topa Jesu in ka laisai cia a thu a sianpiah sok ding sa a ngaih laitaka Topa Jesu in na sianpiah nawn vet lo. Tangtaka na gen. A nunung pen gen ni. Tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sungah na lut kei ding hi, na ci lian. Ngaihsun zo nawn lo, theithei mahmah lo. Tunin tui le Kha Siangtho i cih pen Topa Jesu in bang a gen nuam hiam cih leh, tua laitakin ah Judah ten ah Topa Jesu pen nial cih taka nial sang zo vetvet lo, a san zawh lo ai ve. Tamandaw a sen ciang beka sawltak ciang a sena a san uh hinah, taman mi siangtho dan khat cianga a san uh hinah, Pasian dinga a san zawh lo. Tua le Topa Jesu in tua banga a gen cianga Nikodem lungngaingai, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung na lut thei kei ding hi, na tum thei kei ding hi, na tung thei kei ding hi, ci. Tua tui a cih pen bang a cihnopna hiam cih leh thuman thutak a cihna hi. Halleluiah. Topa Jesu in tui a cih pen thuman thutak a cihna hi a, tua thuman thutak in ah bang kawk hiam cih leh, bang kawk hiam cih leh Topa Jesu a kawk ahi hi. Topa Jesu a kawk ahi hi. Topa Jesu in a sih kuan in ah nekkhawm pia, a nungzuite tawh nekkhawm nesak in ah khomun bal nen in ah, hih in ka sa hi. Lau unla ne un, ci. Amah pen hiah ding gige. A khomun lah hiah tawi. Bal nen in a nungzuite pia. Hih in ka sa hi, lau unla ne un. Tua ciang a nek khit ciangin lenggazu pia in ah, hih in ka si hi. Lau unla dawn un, kei nong phawk nadingin hih bang na hih zel un. Amah pen hiah om, hai sunga lenggazu pen. Lau un, hih in ka si hi. Pasian kammal a thuk dan. Tuni in ah tui le Kha Siangtho zong en lai ni tawm. Tui a cih ciangin ah Topa Jesu in Nikodem mai-ah kei hong um in ci leh Nikodem in sang zo lo ding. Sang vetvet lo ding. Tua ciang tui le Kha Siangtho tawh na suak kik in a cih nangawn zong mi khat a teek khit ciang bangci suak kik ding hiam? A nu sung pan bangci lut kik a suak kik thei ding hiam? Dong lai a ve. Complain kah lai. Tui, thuman thutak ahi Jesu. Jesu ahi Pasian. Pasian ahi Jesu. Tua gumpa le honpa ahi Jesu le Kha Siangtho tawh na suah a kul ding hi ci. Kha Siangtho cih ciangin hih lai-ah a gen Kha Siangtho pen Korin nihna a lian 5 a neu 5 sung khawngah na siam pen mun dang a zong Lai Siangtho tang dangdang khawng zong om in ah, tua a gennate bang i ciangin ah Korin 5 en pang ni maw? Korintu ဩဝါဒစာ ဒုတိယစောင်၊ Korintu nihna a lian 5, a neu 5. Korintu nihna a lian 5, a neu 5. Hih kikhelna ding a hong vaihawmsak pa pen Pasian hi a, note a hong piak dingte khempeuh hong pia taktak ding cih a lahna in kote tungah ama Kha Siangtho a hong pia hi. Lai Siangtho version dangte ah malep cih na na zang. Tuate Lai Siangtho pawlkhatte zong a dang khat na zang leuleu. Hih zong tu laitaka mi a tamzaw zat hi in ah, Kawl Lai Siangtho ah pen sayan ci ve. ကောင်းကင်ဆရာ။ Vantung gam, si leng vantung gam tung ding hi cih ciaptehna Kha Siangtho. Lam khat pan ah Jesu gumpa le honpa in sang leng i san a kipan Kha Siangtho i sungah hong teng hi cihna hi. Halleluiah. Topa Jesu in kei pai leng note adingin hoihzaw hi a cih pen, Topa Jesu pai kei leh amah hih a om leh, hih lai-ah om leh amah bek om ding a, hih lamah om leh hih lamah om lo ding a, hua lai-ah om leh hih lai-ah om lo ding hi. Amah a pai ciangin ah Kha Siangtho hong sawl ciangin ah, amah a um khempeuh, gumpa le Topa a sang khempeuh in ah, tua Kha Siangtho ngah lek ahih man mi 10 in um leng 10 sungah Kha Siangtho hong teng in, 100 in um leng 100 in hong teng in, 1000 in um leng 1000 in ah Kha Siangtho sungah thakhat in ah kingah pah hi. Halleluiah. Tua i ngah Kha Siangtho pen vantung gam tung ding hi cihna bek hi lo in ah, Pasian innkuan cihna, hih leitungah i nuntak lai hangin ah ei pen si leng vantung gam tung ding bek tham lo in ah Pasian innkuante hi hang cihna hi in ah, Kawl Lai Siangtho dangte bangah mun dangah en lai leng, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် တံဆိပ်ခတ်ခြင်း, siltum hi ci ve. Halleluiah. Siltum ngiat. Ei i vantung gam identity pen tua Kha Siangtho hi. Tua malep Kha Siangtho kici. Malep Kha Siangtho. Vantungah i tun ding pen en tun theikhol khin ding. An ne khin maw? Ne nai lo. An ne ten ne khin, an ne nai lo ten ne nai lo. Tua mah banga tuni in ah a piangthaksa ten, a suakkiksa ten, kei tun pawh si leng vangam tung ding hi, hell khuk tung lo ding hi cih khamuanna kitelcian a thei khin hi. Bang hang? Tua Kha Siangtho, vangam malep Kha Siangtho ama sungah om khin hi. Topa Jesu hangin tua Kha Siangtho i sungah hong teng hi. Topa Jesu gumpa le Topa i san ciangin ah thakhat in ah tua Kha Siangtho, a Kha Siangtho i sungah hong teng hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho pen Tothum Pasian khat hi in ah tel hak hi. Billy Graham in ah Tua Tothum Pasian khat pen khen ding dan in ah ngaihsun vet ken. Hai zo ni teh ci a ve. Bang hiam cih leh hong gen pak ning ci. Tui pen votsak in. Zikhe tuikhal hi lel ding hi. Tua tuikhal pen sasak kik in. Tuikhu hong hi lel ding hi. Tua tuikhu pen phalung tawh, phalung sungah koih lan man kik in, a vot a ei dat pian tui hong hi ding hi. Tua tui pen votsak lai in tuikhal hong hi lel ding. Tua bang hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho kizopna pen mihing khuak tawh theihtel vet ding hi lo. Umsuk lel in ci a ve. Halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho thu pen umsuk lel in. Pa hun lai bang hi leh pen mihingte pen cikmah hun a Pasian kiang a tung thei lo ding. A siangtho a vanglian Pasian pen thukham singkuang a lawngte nangawn in zong sih lo ai cia kinai thei peuhmah lo. Aman a Tapa Jesu hong sawl. Topa Jesu in ah eite hong gumkhia. Topa Jesu pen mihing pogu tawh hong nungtakhia ahih cianga, hih lai-ah om le hua lamah om lo, hua lamah om le hih lamah om lo ahih cianga, hih bang tawh zong leitung buppi ah a nasep ding pen piang tuan lo. Ahih ciang aman kei pai leng note a den hoih zaw ding hi cin, vanah kah in ah Kha Siangtho hong sawlsun, tua Kha Siangtho tabia thei in ah Kha Siangtho in leitungah om mihingte khempeuh thakhat hun tavuan la tun ah tua Kha Siangtho pen malep Kha Siangtho, kong gen sian, Korintu nihna lian 5 neu 5, Pasian hong piak Kha pen, Kha Siangtho pen bang a zang ding hiam, koi kal a zang ding hiam cih leh, tua Topa Jesu Gumpa le Honpa i san a kipan tatna ni ci Lai Siangtho tangtang khawng zong tatna ni dong ci a ve. Tatna ni cih ciang ah rapture dong, Topa Jesu vantung mi siangthote tawh pengkul tuma mi siangthote la hong pai cianga eite hong sap nadinga i sunga hong koih Kha hi. Tua Kha Siangtho a nei lote, Topa Jesu mei tungtuang in ah vantung mi siangthote tawh pengkul tuma mi siangthote hong lak ciang, tua Kha Siangtho na neih kei leh, i neih kei leh, ei pen tua lakah pha lo ding hi hang. I neih leh tua lah i mitphiat kal lo lah kikhel in ah Topa Jesu kiangah pai in ah Tuuno mopawi ah lutkhawm ding hi hang. Halleluiah. Tuuno mopawi a tungkim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua Kha Siangtho pen tuni in ah i nei kim hiam? Nicodemus in nei lo ahih cianga dipkua den ahi ta ve. Topa Jesu Nicodemus a tangkawkna pen, a talkawkna pen bang hiam cih leh, nang semkhial ve tawh, ci nuam lo tangkawk. Nicodemus pen biakna mi hi in ah Pasian mi hi lo. Biakna mi hi in ah Pasian mi hi lo. Bata hi tama hi in ah phaya teya hi lo. Nei lo. In ah biakna mi cih ciang a sep khempeuh Pasian a dei hahkat peuhmah hi ve. A sungah aman tua Kha Siangtho ahi Jesu nei lo. Ahih manin amah khamuanna nei lo hi. Topa Jesu deihsakna pen Pasian mi hi masa ding. Tua khit teh biakna mi hi ding. Pasian mi na si leh biakna mi a lulua hi lel ding hi ve tawh. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin na nasepna khempeuh Pasian in ah hoih taka hong ciamteh a thupha hong piak theih nadingin, na nasepna khempeuh hingim a nam nadingin, na nasepna khempeuh a namtui nadingin Pasian in ah a kiphiat thei lo ama ciaptehna laibu sungah a ciapteh theih nadingin ah Jesu na Gumpa le na Topa na san phot kul ding hi. Sang lecin tua malep Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho i sungah hong lut dinga, hong tung dinga, ngah ding cina, ngah ding hanga, tua khamuanna i neih khit ciangin ah a lulun ah Pasian na sem lo in kiom thei lo a, i sep khempeuh zong Pasian ciamtehna, hih lai-ah nin ning no khat i tawm zongin, buk i va sawp zongin, inn mai-ah kongkhak ninte i va hulsiang zongin, tuate khempeuh Topa in a ciamteh ding hi. Bang hiam cih leh Mangmuhna lai sungah nuntakna laibu ahi lo, a dang laibu a kiphen zong ka mu hi ci-in ah Johan in gen ahih manin, gupngah mite Jesu sisan tawh a min uh a kiciaptehna nuntakna laibu ahi lo, tapidaw nuntakna. Halleluiah. Na antan thungetnate uh, Pasian ading na piakkhiatnate uh, Pasian adinga khatpeuh na huhnate uh, tuisik hai khat na suahnate khempeuh, tua ciaptehna laibu Pasian in nei hi ci hi ve. Halleluiah. Tuate khempeuh sin uh a, Pasian laibu sung a tun nadingin ah nang tuni-in ah Jesu pen Gumpa le Topa sang phot ding cina. Tua khit ciangin ah na nuntakna ah nang pen Topa in ah a vekin tavuan hong la ding hi. Halleluiah. Biakna mi hi masa kei lan, Pasian mi hi masa zaw in. Halleluiah. Na khawng le bulh kha leng a kibuai mahmah hi. Khangno makaite bang setvan khawng a khoihkhoihte bang tel mahmah ding hi. Kei bang zong set, tui set engine, teo ni zin dawng cih khawng kum 10 bang len kai cianga set pen pawlkhat ka tel lo hanga, pawlkhat thei pian kai ve. Ina set pen a gial khat kilehbulh kha le zong a kibuai pah lian. Dasi engine maw, diesel engine maw kilamdang mahmah hi ve. A gial khat kileh hih kha le kingah nawn vet lo. I nuntakna zong Topa Jesu in ah amah Gumpa le Topa i san ding hong deih a, hong deih masa a, tua khit ciang tapidaw nuntakna tawh i nuntak ding thu hong deihsak hi. Tun ka tawpna ding lamah gen ni. Pasian pen mawhna maisak lo Pasian hi, ci-in i thei a. Tun Topa Jesu Gumpa le Honpa i san a kipan Topa Jesu tungtawna, Topa Jesu lamtawna pai i hih ciangin ah, tunin tapidawte i nuntakna Satan in tua lai-ah na tapa in tua lai-ah mawhna bawl veleh, na tanu in tua lai-ah mawhna bawl veleh ci-in ah Pasian kiangah khia den hi, khia den hi, va khia den hi, va hek den hi ci. Ahi hang Topa Jesu in bang ci? Ka sisan tawh ka sawpsa hi, ka sisan tawh ka sawpsa hi, ci hi ci. Halleluiah! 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 Topa minthang ta hen. Minthang semsem ta hen. Tua ahih manin ah, tunin ah ei Jesu tawn peuh leng Pasian bangzah tan ah mawhna maisak lo Pasian ahi ta zong, vanglian lua kisa in a kineh thei lo ahi ta zong, Jesu tawn peuh leng Pasian kiang a kitung ding hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah Galati a lian 4 a neu 6 sung hiam aw khat ah Kawl lai sungah bel a bah a phah cia ve. Pasian pen Pa aw cih theih ziauna hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa Jesu Gumpa le Topa sanga i om tak ciangin ah Kha Siangtho i sungah hong om ahih manin, en Pasian pen hih zah a vanglian penpen Pasian pen Pa aw ci ziau in aman hong za. Halleluiah. Aman hong za hi. En Pasian aw i zak loh hangin aman ei aw za a, en Pasian i muh theih loh hangin Pasian ei hong mu thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin ah i nuntakna ah Jesu bulphuh a i nuntak ding zong thupi hi. Tua khit ciangin Topa Jesu mi siangthote la a hong pai ciangin ah tua malep Kha Siangtho a nei lote hup kha lo ding ahih manin tunin pawlkhatte in kha nial thei hi, kidawm un, kha nial lo ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho nial lo ding hi hang. Halleluiah. Leitung a dinga Topa in tun ei a dinga Kha Siangtho hun hun hong koih hi. Pasian in hih ban Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun cih bana hong geel kei leh tunin ei pawl vangam i tun nading lampi om lo hi. A lian a mang kumpi tokhom tunga tu ding Topa Jesu, tua kua vaihawm? Pasian vaihawm hi, Pa vaihawm. Bang hun ciang rapture hong tung ding, mi siangtho lak to nam ding hiam? Topa Jesu dong, kua a man thei lo, kua man thei lo. Tua pen kua vaihawm? Pa vaihawm, Pasian vaihawm. Topa Jesu kuhdaihna zong kei ken thei keng, vana Pa bekin thei hi. Tua leh Pa, Tapa, Kha Siangtho pen amah a hun hun a nasep zia pen a na khauh pai mahmah hi na. Tunin Kha Siangtho hun a om, hehpihna hun a om tapidawte in, pawlkhatte in ah Kha Siangtho hun a om ahih ciang Tapa kantel dia sawm lo, Tapa tham lo, Pa leitung vantung a siam a bawlpa kantel dinga sawm lo. Jeremiah a lian 10 sung bangah en leng, vantung le leitungte a vekin ah, hih leitung pasian, vantung le leitung a siam lo pasian dangte khempeuh a vekin ah ka suphiat ding hi. A vekin ah tuate i belhna hih lei le vante ka sumaimang ding hi. Bang hiam cih leh Pasian in tua mi pawlkhatte in ah hih a nungta Pasian bel lo in ah pasian dangte bia ahih man tuate Pasian in thu khen nuam, a lian a mang kumpi tokhom mai-ah thukhenna pia nuam ahih man amau i khukui ah, amau i a belh a muan teng khempeuh hih leitung vantung a vekin ah ka susia ding hi ci. A lian a mang thukhenna, a lian a mang tokhom kang mai-ah thukhenna om ding ahih leh i Pasian pen hehpihna Pasian maw, Mawhmaisak Pasian maw? Tapidawte i nuntakna, i gim i tawlna khempeuh khamlukhu in khu ding i hih leh, tua i khamlukhu a i khut ding a na ciamteh kua om hiam? Tuate khong kisang ding ahih leh Pasian pen tuni-in ah limtakin ah lungngai lehang thuman thutak Pasian hi a, i sep banga hong pia ding, i sep loh banga hong dantat ding. Topa Jesu bawngkuang sungah hong suah lai-in ah Pasian in ah itna masuan a hong suaksak. Itna masuan a hong suaksak. Itna masuan a hong suaksak ahih cianga ei mizawng pen in zong tuni-in ah Pasian Jesu kinai in Gumpa le Topa in kisang thei in ah Pasian tawh eite in tuni-in ah pumkhat suak thei hi hang. Thu ngen Topa aw ci leng hong dawng. Ahi hang Pa om, Tapa om, Kha Siangtho hun amah bah tua Pa in ah tu laitakin ah tui pen hih tui sungah zikhe, tui khal i quality zong om ei, tui khu i quality zong om ei. Ahi hang i et ciangah tui bek a mu hi ve. Tua mah bang tu laitakin Kha Siangtho hun ahih ciang, hehpihna hun ahih ciangah en tuni-in ah Kha Siangtho bek tawh Pasian lungngai kha in ah Tapa kha, Pa va lungngai kha nawn lo. Amah a hun hun a khauh takin ah a nasemte hi. In ah tuate pen tun tom gen pak lehang Topa Jesu pen bawngkuang sungah hong suah lai-in ah leitungte mite honkhia dingah itna masuan a hong pai. Ahi hang meilum tuanga, meitung tuanga vantung mi siangthote tawh mi siangtho la dingah hong pai ciangin ah itna masuan hi nawn lo. Amah sang maw sang lo, amah um maw um lo, Kha Siangtho nei maw nei lo, a khen sitset dinga leitung hong sik vet lo dinga vankim lai pana hong samziau ding hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho a neite pen sik hup in ah sikte a hup bangin ah i mitphiat kal un ei piangthakte le tua Kha Siangtho a neite, tui le Kha Siangtho cia Kha Siangtho a neite pen Topa Jesu in ah hong sam dingin ah a kileng Topa lian ding hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho a nialte ahih leh amaute in ah ciankhe om lai dingin ah kah le hakgawina a thuak dingin ah kikoih. Tua ahih manin ah Tapidaw nuntakna mi pawlkhat pen noptat, zulhtat, zuauphuak cih khawng, sehsuah khawng, sawma khat khawng, nesim man lo, guta cih khawng Pasian a tel loh man hi, Pasian a tel loh man hi. Topa Jesu in ah keta bayen, keta kumpipa sum pen keta na pia un lan, Pasian sum pen Pasian na pia un. Sawma khat zat khawng hong piak lohna kitel mahmah hi. Seh sawm suah seh khat pen Pasian sum ahih man pawlkhat ten a la tutung pen cimawh hi ciang zangpak ni, maite dinna ni. Tua hi lo ding ah tunin na September sawma khat khen pah ding, zingciang na September zingciang khen pah ding. Nipi ni ciang khatvei biakinn tung na hih leh pel lo a tua sawma khat biakinn ah Pasian sum Pasian na piak ding hi a. Halleluiah. A telsiam nin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu tawna, Topa Jesu bulphuh a i kalsuan ding tua hong gen nuam ing. Thugentehna tomno khat ka tawpna in hong gen ning inlan ka hun mansak ning in ah, kong thum nop khat ah, dena Sia Mungpi in hong gen mah ban ah, Kanaan ah nai nih hong lap teitei in cia upaten hong tawngsu kei, hong thum kei uh ahih ciangin ah khatvei sunsun khual kizin ahih teh ci-in ah tua zong hanciam nuam pian ka hih ciang hih lai kikhop tawp man ah ka na pusuah kikul ding hi cih zong tua hong thum nuam ing. Japan galma in ah Russia gam pen leitung a lian penpen gam ahi ve. Tamara Gorbachev, Russia gawngsang Gorbachev ciang a gam uh lian mahmah, tua khit ciang Yeltsin in ah kumpi hong septe a gam uh kitamzan in ah Russia gam tampi hong kitamzan. Tua a kitamzan ma in ah Japan gal lai in ah Germany te pen gilo in galhang in ah nasia mahmah, leitung pen Hitler in makai ahih ciang a teng pai ding a cih ci-in ah hong sim uh. Germany ten Russia hong sim phei tak ciang a Russia galkap tampi tak hong man uh. In ah amau a tap situng pan ang nei in ah sikha huangpi sung khat ah hong khum. In ah bang gen uh hiam cih leh, no Russia te aw, taimang ding, taisim ding ngaihsun ken, no Russia galkapte aw, taisim ding ngaihsun ken. Ahi hang suak taktakin om un. Hih sikhau zang tan suju tawh a ki-um ziau lel dan ahi ve. Galpi sung ahih ciang a innpi khawng kilam lo thawngkete a matte uh. Hih sungah suak taktakin om un. Ahi hang na taisim uh leh khat na taikhiat peuhmah uh leh, khat na taikhiat ngeingei uh leh a taikhia lo sawm pen taihpeuh, huih ngah lo, khuavak ngah lo, tui ngah lo, na munah an hong kipia lo ding, tui hong kipia lo ding, na sih dong uh tua lah sawm hong kikhum ding hi ci-in thu pianah kong cingte inah Germany galkapte in cing, gate cing uh. Amau pangka cin tua a kiukiu a cing uh. Tua le tua a om kawmkal vua Russia galkap khat pen hong taikhia sim citciat takpi. Hong taikhia inah amau kan ding a ngaihsun vet lo Germany te. A tai nuam teng tai. Ke, no, a tai lo sawm hong pai. Cina sawm sam. Tua no teng pen tun Taipei a lut, khuavak ngah lo ding, huih ngah lo ding, tui hong kipia lo ding, an hong kipia lo ding, na sih dong kikoih ding ci. Sawm paisak. Pai uh. Tua lakah Russia galkap khat, Gajovnik a kici, Gajovnik a kici galkap khat in a pai kawmkawm a bang gen hiam cih leh, aw, tuni pen ka tate in pa aw cih kammal, pa aw a cih tawpna, pa aw cih a neih nawn loh ni, pa aw ci-a a sap ding uh pa ci-a a neih nawn loh ni hi ta maw ci-inah khasia takinah thong sung lut hi ci, Taipei sung lut. Tua a cih pen Russia gama missionary sangmang khat piantit pana a na pai, piantit Father Kobel, Father Kobel a kici inah na za ci ve. Na za cia man zong va pai inah, aw, hih galkap pa inah zi le ta nei a, ken zi le ta nei lo. Kei a nungta Pasian nasem ka hih cianginah hih pen kei sep ding hi ci inah. Tua cianga Germany thongcing galkap mangpa kianga Brigadier, ama bumu choh tanmu inah tua meng tawh aih cianga tua la va thum inah, kei pen zi le ta nei lo. Hih Russia galkap Gajovnik pen amah zi le ta nei hi. Ama tangin kei nong phal ua le kei ama tang si nuam ing, kei thong sungah lut ning. Hehpihna tawh amah hong sapkhiatsak un a cih leh, amah pen okay, kingah gal sungah cia thu pen tom ngaihsun mahmah, Germany galkap piata mahmah, amau pen a galkap mangpa uh Hitler aih cianga, Hitler galkap mang buchoh galkap mangpa pen a din pen pi 5 le mat 2 val bek khawng le gam nitumna gam galkap dinga pen a tom khia belbal mahmah, a kihopih thei vet lo, a tom mahmah khat cia ve lu, Kawlte lu puh sei tu a cih dan a tom belbal, amau thu bek thu sa, kuama thu pen a le thu a sa lo, a pi khia ziauziau khat. Tua aih cianga amau pen tom cih taka tom. Tua a gal a thong uk mangpan zong, ei, pai hi ziau, paisak ziau. Father pa pen amah khuan tualpi tawh thong sunga lut. Cianga huapa pen hong paikhia ta. A Father pa a lut masiah huapa kithohkhia lo, a galkap a Germany te ngeina. Huapa hong paikhia masa helan Father pa lut le zong phadawm ding. A hang a Father pa a sung a lut masiah thong sunga pa pen thohkhia ngei lo hi lai, a khauh dan uh Germany te. Tua cianga thong sunga pa paikhia. A hun a tun cianga, ei, hih Father Kobel si ei cih pen a theih ciang ua, tua a paikhia panah Germany galkapte kiangah hehpihna tawh hih Father Kobel i a luang pen vui nuam ing, vui khuan hong pia un a cih ciang, pia ziau. Tua a man vui in hoih taka ogu khawng bawl inah um sema hah inah pa khawng a kimkot a suan hi. A man, kei tanga si Father Kobel, kei a si ding hi mah veng maw? Kei a si ding kim lai, nang nong si. Cinah nuam la nuam, dah la dah. Inah tua laitak khitui luang deih takinah thu ngen inah om hi. A lungdamna thei. Ka gen nopna tua Gajovnik inah Russia galkap pan Father Kobel i hotkhiatna, a man tua hotkhiatna lungdamna thei hi. Tuninah ei Zomite Topa Jesu hong hotkhiatna a awlmawh lo tampi tak om lai. A thei om in a awlmawh lo, a thei lote zong takanah tunin thei napi a awlmawh lote, Hebrew sungah a lian 2na sungah a gen, a lian mahmah a gupna thu don loin om lecin hih mawhna tawh bangci kipelh thei ding na hi hiam a cih pen Adam, hih singgah ne ken, na nek le na nek ni, na si ding hi a ci pan thu hong khen ding a, Topa Jesu inah ei tangah a si panah a lian a mang tokhom mai-ah, ei mai-ah hong ding ding. Jesu inah hong honkhia khin. nang na mawhna mana hell khuk tung ding hi lo a, Jesu na up kei leh na up lohna bang, Jesu na san lohna hangin ah tunin nang hell khuk tung ding hi lecin. Den in ah Russia galkap pan ah aman amah honkhia pa thei in ah a han khong hoihtakin bawl in ah khitui luang in ah lungdam ko hi. Tunin nang zong Jesu tungah khitui luang a lungdam ko ding leiba neite a zenzen in tunin Jesu Gumpa le Topa na san nai kei leh tu mahmah na lungtang sung pan khentat inla, khentat inla, Topa aw, tunin nangmah ka Gumpa le ka Topa hi teh, ka sungah nang hong teng in ci-in tua le a Kha Siangtho tawh hong teng in nang tunin ah van Pasian, vantung gam tung ding cih malep Kha Siangtho a ngah hi cina. Si lecin Pasian in tavuan lan, hih leitung na nuntak sungin ah Pasian innkuan na hi hi. Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.